السلام عليكم، bonjour tout le monde، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله راكم كاع بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة اسما ديليس. Je suis contente de vous retrouver aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Avant de commencer, je voulais remercier tous les nouveaux abonnés. Merci du fond du cœur. Grâce à vous, la chaîne s'agrandit doucement mais sûrement, إن شاء الله. Pour ceux qui ne sont pas encore abonnés, n'hésitez plus, c'est maintenant que ça se passe. On clique, on s'abonne et on partage par la même occasion. Donc comme vous avez pu le voir en titre, aujourd'hui je vais vous apprendre à réaliser une crème au beurre, une buttercream, qui est l'une des bases en cake design. On laisse tomber l'anglais, parlons peu, parlons bien. Grâce à cette crème, tu auras une base solide pour tes gâteaux, grâce à laquelle tu pourras venir faire tous les décors que tu veux, comme tu peux le voir en image. En plus de pouvoir remplacer la pâte à sucre par cette crème pour ceux qui ne sont pas fans, mais qui souhaitent quand même réaliser un gâteau type cake design. Enfin bref, vous l'aurez compris, c'est deux recettes à avoir. Bon, assez parlé, on passe à la suite pour la recette. أيوا, on est sur une chaîne de cuisine ولا sur une chaîne de la voix? شوية تاع sérieux. هيا خلينا بسم الله على بركة الله. Alors tout d'abord, on va commencer par réaliser un sirop. Pour ce faire, j'ai utilisé 150 g de sucre et 50 g d'eau que j'ai mis dans une casserole et que je vais porter à ébullition à feu moyen jusqu'à ce que le sirop atteigne 120 degrés. Donc comme tu auras compris, il te faudra un thermomètre. Si tu n'en as pas, c'est le moment d'en acheter. Maintenant, tu peux en trouver partout. On va pas chercher loin, va juste à Action, tu en as pour 2 sous qui se courent derrière. Voilà. Et pendant que notre sirop cuit, on va faire monter les blancs en neige. نبداو بال sirop. Sirop درت فيه 150 غرام تاع سكر و50 غرام تاع ماء. ديروا كلشي يطيب على نار تكون هافيه حتى تلحق la température تاع 120 درجه. Donc pendant ce temps, on va monter nos blancs en neige. Pour ce faire, j'ai utilisé 90 g de blanc d'œuf. مادام sirop راه يطيب، في نفس الوقت نضربوا الابيض تاع البيض باش نطلعوه مليح. انايا استعملت 90 غرام تاع الابيض تاع البيض. اللي عندها ال robot يطلع بال robot، واللي عندها ال batteur يطلع بال batteur، ماشي مشكل، في زوج كيف كيف، le résultat c'est le même. Pendant ce temps, bien sûr, on n'oublie pas de vérifier la température du sirop parce que si ça dépasse les 120 degrés, ben c'est cuit. مرة على مرة ما تنساوش تضربوا طلة على ال sirop باش ما يفوتش 120 درجة. Très important إلا بغيتو الوصفة تنجح لكم. Là, comme vous pouvez le voir, le sirop est bientôt prêt. On est à 117 degrés, il va pas tarder à être à 120 et on éteint direct. غير يلحق ال sirop على 120 درجة، ça y est، طفوا عليه. On va ensuite incorporer ce sirop à nos blancs d'œufs pour réaliser ce qu'on appelle une meringue italienne. C'est une meringue qui est complètement différente de la meringue française ou suisse. Les techniques de réalisation sont complètement différentes. On aura l'occasion de voir ça ensemble dans d'autres vidéos, إن شاء الله. Et en incorporant le beurre justement à cette meringue, on va avoir ce qu'on appelle la crème au beurre à la meringue italienne, qui encore une fois est différente de la crème au beurre à la meringue suisse. Pas en termes de goût, hein, يعني, hein, c'est vrai, c'est juste vraiment en termes de réalisation. À vrai dire, j'allais pas faire une vidéo consacrée uniquement pour la crème au beurre. J'allais l'intégrer à la réalisation d'un gâteau, mais je me suis dit qu'il était quand même important d'en faire une vidéo justement pour vous expliquer les détails et vraiment les points importants de la réalisation, parce que je sais qu'on peut rencontrer certaines difficultés. Pas forcément là au niveau du sirop ou pour monter les blancs en neige, hein, parce que tout le monde sait monter les blancs en neige, c'est pas un souci. C'est surtout quand on va incorporer le beurre. Donc voilà, c'était la petite parenthèse. Donc pour en revenir à notre meringue, une fois le sirop ayant atteint les 120 degrés, on vient tout de suite l'incorporer à nos blancs d'œufs. Vous faites très attention parce que le sirop est très très chaud, il ne faudrait pas vous brûler. J'ai baissé légèrement la vitesse du robot pour pouvoir incorporer le sirop, puis je reviens remettre à vitesse maximale pour pas que le sirop fasse retomber nos blancs. Donc on remet à vitesse maximale et on laisse tourner. Entre temps, je viens racler les bords. Comme ça, j'ai bien tous mes blancs en neige qui sont pris pour faire monter ma meringue. Donc غير يحمى ال sirop يلحق على 120 درجة، فم فم لازم تفرغوه على الابيض تاع البيض اللي طلعتوه. فرغوه غير بشوي parce que حامي. انايا هبطت la vitesse تاع الروبو قد ما نفرغ ال sirop. Ensuite عاودت طلعت la vitesse، زدت في la vitesse تاع le robot. سمحوا لي على الهضره، راني شوية تبحر خطرات كيما راكم تشوفوا، راني نحاول باش نفهمكم على حسب ما نعرف. Voilà، في نص الدورة تاعه حبسوا الغوبو باش تجو تفوتوا على الحاشية باش هكا تقبضوا مليح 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 كاع هذاك الابيض تاع البيض، باش هكا la meringue تطلع لنا مليح وتولي مليحه. ونخلو la meringue تطلع في غرضها. تعرفوا بلي راهي وجدت كي تقلبوا le bol، تقلبوه على فمه، هذيك la meringue ما طيحش، والشغل le fouet يولي هكا un bec d'oiseau. Voilà، راني نفهم فيكم على حسب ما نعرف، سمحوا لي. De toute façon راكم تشوفوا كلش en vidéo، راني نسيي نفهم هاك وهاك باش كل واحد يلقى راحته ان شاء الله، و انا اللي عليا نديرها. Alors pour la suite de la recette, en ce qui concerne le beurre, on va utiliser 250 g de beurre. Très important, il faudra le sortir quelques heures avant afin d'avoir un beurre pommade. Il sera plus facile à incorporer à notre meringue. Et il faudra l'incorporer à la meringue quand celle-ci sera froide, voire légèrement tiède. Pour le savoir, de temps en temps, posez votre main sur le bol. Si vous sentez que ça brûle plus, que ça a tiédi, voire un peu refroidi, là c'est bon, vous pouvez commencer à mettre votre beurre en petite quantité. كي تحسوا بلي la meringue ça y est راهي بردت وراهي قابضه روحها وكاع، باش تعرفوا الا بردت ولا لا، مرة على مرة حطوا يديكم على ال bol، كي تحسوه بلي راه دافي، ماشي كاع بارد، هكا شغل دافي، ما بين الدافي والبارد، هيا ça y est، فماك تبداو تدخلوا في enfin ديروا، ماشي تدخلوا، تبداو ديروا في الزبده. انا الزبدة خرجتها شحال من ساعة قبل باش هكا تولي لي كل pommade، باش كي نديرها ما تغبنيش. واستعملت 250 غرام تاع زبده، 250 غرام تاع زبده. Voilà. Très important aussi, avant d'incorporer le beurre, il faudra baisser la vitesse du robot. Moi, je l'ai mise sur vitesse 2. Puis, une fois tout le beurre mis, j'ai augmenté la vitesse du robot tout doucement pour enfin finir en vitesse maximale. Et j'ai laissé tourner pendant l'espace de 30 secondes, entre 30 et 30 secondes et 1 minute. Ça va dépendre en fait si le beurre est bien en pommade ou pas. Donc là, comme il fait chaud, il n'y a aucun mal. En général, en hiver, il faudra peut-être même sortir le beurre la veille, puisqu'il fait froid. Donc il s'attendrit moins vite. Et on laisse tourner comme ça, comme je vous ai dit, jusqu'à ce qu'on obtient une crème bien lisse, onctueuse et aérienne. Et surtout homogène. Donc le petit souci que je voulais souligner à ce moment-là, c'est qu'on peut rencontrer des difficultés. Si le beurre, comme je vous ai dit, n'est pas bien en pommade, la crème peut vite devenir granuleuse. Donc là, pas de panique, il n'y a rien qui a été raté, ça sert à rien de jeter la préparation à la poubelle, vous dire « Ah non, je suis trop nulle », je sais pas quoi. Tout simplement, il vous faudra chauffer votre bol, ou soit vous prenez un sèche-cheveux, vous passez un coup comme ça sur les bords du bol, hein, pas sur la crème, du bol, j'insiste bien. Oui, je sais, ça peut paraître très bizarre comme technique, mais je vous assure que c'est une technique qui marche hyper bien et hyper efficace et vous allez voir que vous allez l'utiliser plus d'une fois et à ce moment-là, vous allez penser à moi. Sinon, parce que bien sûr, vous pouvez faire autrement, vous sortez toute la préparation du bol, vous mettez dans un autre bol qui va au micro-ondes et vous passez quelques secondes, mais vraiment en surveillant bien parce que ça fond hyper vite, hein, n'oubliez pas que c'est du beurre. Histoire de chauffer un petit coup et vous remettez dans votre bol et vous remettez un coup de batteur et hop, c'est fini. En fait, ça devient granuleux quand le beurre est encore bien froid ou que tout simplement la meringue a trop refroidi. Voilà, je voulais voir ça avec vous, bien vous expliquer les petits détails parce que je sais que ça peut arriver très souvent et à pas mal de gens. Moi la première, hein, malgré des années d'expérience en cake design, ça peut encore m'arriver. الا شفتوا الزبدة ما تخلطتش مليح مع la meringue، شغل ولات كالرايب، مش عارف كيفاش نفهمكم، مهم نظن راكم فهمتوني. شديروا يا تحموه ال bol تاعكم، تدو تحموه بالاخر un sèche-cheveux. تحمو directement le bol هكا على الحاشيه باش الزبده justement تذوب، يا تقلعوا كاع هذيك la préparation، ديك la crème، وكاع ديروها في كاش bol واحد اخر وفوتوها هكا هكا même pas دقيقه، des secondes في ال micro-ondes باش ما يذوبش، خاطش ما تنساوش بلي زبده تذوب بالخف. وعاودوا رجعوها في ال bol تاع الغوبو وعاودوا ضربوها وتشوفوا باللي ان شاء الله تنجح لكم. Et voilà. Maintenant qu'on a cette base, je vais pouvoir partager avec vous plein, plein, plein de tutos gâteaux. Vous allez voir, vous allez vous éclater avec moi. إن شاء الله. En attendant, je vous dis à très bientôt pour de nouvelles vidéos. N'oubliez pas de partager, liker et surtout vous abonner. حاولوا باش تجربوا الوصفه خاطش غادي تحتاجوها في les vidéos اللي راهم جايين. ان شاء الله غادي نشارك معاكم واحد les modèles de gâteaux، المهم نخليها لكم surprise. En attendant نقول لكم ربي يحفظكم، ما تنساوش like، partage وتابوناو.